Sivitalĩ wa Kitui kũtetheka na mũtũngi wa nzeve ya ũveva kana oxygen ya lato wa silingi milioni 27. Amanyĩw'a ma sukulu wa kĩũvundi Mũtongunĩ kũunĩka na syĩndũ sya ũkoma ĩtina wa nyũmba yoo ya ũkoma kũvũthwa nĩ mwaki wa kĩtai. Mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũi kũweta maina ũthũ na silikalĩ, ĩndĩ meũkitĩa haki ya mwene nthĩ. Profesa Kithure Kindiki kũweta koti ũyĩsa ũmatelemya ĩũlũ wa savalĩ ya kũmbwa ũw'o ĩũlũ wa kĩlingisi kya Shakahola. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe nĩ wanengane mashini ya nzeve ya oxygen ĩla yĩna lato wa silingi milioni mbee wa 27 sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4. Mashini ĩsu ĩnenganiwe kuma ngwatanĩonĩ ya USAID na makambuni angĩ. Mashini ĩsu yĩna vinya wa kusũsya mĩtũngi 10 ya lita 6500 kwa masaa 24. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nĩ ũvũkyo sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingi ĩtina wa ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya USAID kũnengane mashini ya kũseũvya nzeve ya kũveva kana oxygen generating plant. Kyathĩ kĩla kyatwaĩĩswe nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ Julius Makau Malombe. Mũtambo. Otũngĩa mũvea shirika yĩĩ, Malombe nĩwaweta kana mashini ĩĩ nĩ ya kĩmanza kya silingi milioni 27.7, na vala nzeve ĩĩ ĩkwĩthĩwa yĩũtethesya awau sivitalĩnĩ ũũ. The plant is expected to increase the efficiency of the two operating surgical theatres and the newborn unit, which admits over 100 babies monthly. Specifically, at the Mwingi Level 4 Hospital, the plant will serve the hospital's wards, which have a capacity of 236 beds. The commissioning of this plant marks another milestone towards providing health care to our people. Nĩwongela kana sivitalĩ ũũ wa Mwingi Level 4 nũnalikaa ngarama nene ya kũthooa mĩtũngi ya nzeve ĩĩ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, na vala kaunti ĩĩ ya Kitui yu yakwata mashini ilĩ sya ũseũvya nzeve, na vala kaunti ĩĩ yĩ katĩ wa kaunti itano ila syatetheka na mashini ii kuma ĩshirika yĩĩ yĩte ya kĩsilikalĩ. And delivering oxygen from Nairobi, saving our people lives and costs. This hospital, that is Mwingi Level 4 Hospital, was spending Kenya shillings 300,000 per month to procure and transport oxygen from Nairobi, translating to Kenya shillings 3.6 million per year. Ngavana Malombe nĩwongela kana masivitalĩ angĩ kĩsionĩ kĩĩ makatetheka na nzeve ĩĩ. But Obama nĩ director wa ĩshirika yĩĩ ya USAID ĩlembetanĩ ya Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na vala waweta kana mashini ĩĩ yaĩle ũseũvya nzeve ĩĩ kwa ĩlungu ya katĩ wa myaka 15 na myaka 20, vala wakũlya ũũngamĩi wa sivitalĩ ĩĩ ũvikĩe kũmĩsũvĩa. Again, as been mentioned earlier, this plant can last 15 to 20 years, and it will save many lives, but we need to maintain it. The U.S. government recognizes the importance of strengthening Kenya's oxygen ecosystem. Nĩwongela kũweta kana ĩshirika yĩĩ ta yĩkũendeea kũthũkũma yĩ mwamba na serikali ĩĩ ya Kitui kĩthitonĩ kya kwaĩlangya ũiiti. Government of Kitui to improve the lives of the people in this county. Healthy families are more able to improve their household incomes and drive economic growth. Minista mũveani wa ũiiti kauntinĩ ĩĩ nĩwaweta kana mashini ĩĩ nĩkwĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũnene kwĩ awau sivitalĩnĩ ũũ na masivitalĩ angĩ ma kĩsio kya Larger Mwingi. The project, that it will serve our people for the 15 years we were told. And Your Excellency, I know under your leadership and the commitment you have to serve people, and also in partnership with our partners, USAID, Jhpiego, Chemonics and others, that will be achieved. Ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Evans Mumo, onena nĩwathana kana nĩmeũsũvĩa mashini ĩĩ, okũlya silikalĩ vamwe na mashirika angĩ mate ma kĩsilikalĩ mavikie kũendeea na kũtetheesya sivitalĩ ũũ nĩ kenda mwene nthĩ kũkwata ũiiti mwaĩlu. We are producing it at home. How happy can we be? Today, we are very thankful because the more than 150,000 people who walk through this hospital, any of them who will need oxygen will get it. The more than 100 surgeries which are done per month, that is the cesarean section, mothers who use oxygen are now using oxygen. In fact, since one month ago when this was launched, Your Excellency, we have had more than 100 mothers who have been operated on using this oxygen. And we thank God and we thank USAID. And Mwene kĩvĩla wa kamitii ka ũiiti mbungenĩ ĩĩ ya Kitui Bernard Sila nĩwakũlya ngavana mĩradi ĩla yakwamie sivitalĩnĩ ũũ ĩvikie na kũendeeswa. Proposal 2017, 2018, we had a budget of 30 million ya kwaka child and maternity ward. Your Excellency, mbesa ila syaĩ vo syagĩwe na ti ila yo foundation vaya. Nake mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Harrison Maluki, nĩwaweta kana ta mbunge nĩmakwete mbau ngavana ũũ wa kaunti ĩĩ ya Kitui kĩthitonĩ kya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Mũtũngĩa mũvea na kũmwasũa kwĩsĩla vala ve ngavana witũ na serikali yake ũla ũnaandĩkie masio maseo na maminista maseo. Nĩtũkũendeea kũmũthũkũma, na ũthũkũmi wa mbee nĩmwawona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kana asi Ĩseso ĩla yatwaĩswe vaa sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ya kũnengeleanĩlya mashini ya kũseũvya nzeve ya kũveva oxygen, na ĩla ĩnanenganwe nĩ shirika ĩte ya kĩsilikalĩ ya USAID. Kyathĩ kĩla kyatwaĩswe nĩwe ngavana wa maũvoo kuma vaa sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ ũvuũkyo kwa sukulu wa kĩũvundi wa Mũtongunĩ ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũkitĩkĩwa nĩ mbanga ya mwaki na kũvutha nyũmba ya kũkoma ya amanyĩw'a vate kũtangĩĩa kĩndũ. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩu Edith Vethi Nyenze nĩwathokea kĩmanyĩsyo kĩu na kũnenga ũtethyo wa syĩndũ sya amanyĩw'a ila inavĩĩe mbanganĩ ĩsu vamwe na lĩu. Na vala aineena na amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩu waweta kana silikalĩ nene yĩna mũvango wa kũkĩlya kĩsomo kya kĩũvundi, ayenda amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Sukulu wa kĩũvundi wa Mũtongunĩ ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla nyũmba sya amanyĩw'a inavuthiw'e nĩ mwaki wa kĩtai na kũtambũa ũkomo wa amanyĩw'a yu mena ũndũ wa kũtanĩa. Ĩtina wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu Edith Vethi Nyenze vamwe na ikundi ya Child Welfare Society of Kenya kũthokea kĩmanyĩsyo kĩĩ na syĩndũ sya kũtũmĩa sya amanyĩw'a vamwe na lĩu. Nyenze aineena na amanyĩw'a, alimũ na asyai ala mevikĩte nthĩnĩ wa sukulu nĩwamenda amanyĩw'a mĩmanyĩsyo sya kĩũvundi kwĩkĩa vitii masomonĩ moo. Aiweta silikalĩ nene ĩna mũvango wa kũkwata mbau amanyĩw'a mĩmanyĩsyo sya kĩũvundi va Kenya. From here you get a skill. What the government is planning to do is that those ones who are skilled, they will take the labor, that labor, those ones who have been trained and have skills, they will take them to abroad. And they are targeting schools like yours, TVETs, vocational centers like yours, those ones who are already skilled, and they will take them to abroad, and they will be working there and earning a lot of money. Would you like to be considered? Yes. Ona wĩ o vo, Nyenze nĩwamenda amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito mate kwĩvũthya kwa kwĩthĩa me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Mena vitii ĩna mwĩke makĩe. Mwĩke makĩe ona vatiti mwanzie kwona angĩ manaendie form 1, nyie nĩnaendie vocational, na kwanzĩa kwĩyĩw'ĩa tei wasye, ĩĩ nũtita sukulu nzeo, yu nyie nĩ kũu nĩnookie nĩ kũu. Aa, mwĩona serikali ĩendee na kũtangeti asu? Yĩmanza asu mena skills. So what you are getting, you are getting skilled. Those ones who maybe who have gone to the university, I've been told some are even coming here to get skills. Have you seen some? Ona ĩmwe ya ovo namo maofisa kuma ĩkundinĩ ya Child Welfare Society of Kenya nĩmathuthya amanyĩw'a kwĩthĩwa mena ngwatanĩo na alimũ no kana kwĩka nesa masomonĩ moo. Tusichukie walimu. If we had such an attitude, it's better we change it for a better tomorrow. If you have a bad attitude, remember you, even if you will not be a teacher, your child will also be a teacher. But I know you'll be teachers. Teachers in which way? When you have your own company, you'll be leading people on what to do. Sawa sawa? So let us concentrate. Let us not look from where we are coming from. Let us see a bright future. Namo amanyĩw'a vamwe na asyai ala mevikĩte nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩmaelesya ũtanu ĩtina wa kũkwata mũthoko kuma kwĩ mũyumbe woo vamwe na ikundi o tondũ makũelesya ũnyama ũla ũnamakũnũĩe metho. Kenye naweza sema ni shukurani kwa mheshimiwa and the organization kwa kutuletea msaada. Actually, tulikuwa hatukuwa na pa kuanzia, tulikuwa tumeshindwa what next, but I thank God imekuwa hivyo. Ile mkasa ilitupata, kila mzazi na kila mwanafunzi na kila mwalimu alishangaa. Hiyo ni kitu ambayo hatujapata tena katika shule hii ya Mtonguni. Siku ya leo tumekuja kushuhudia watoto wetu wakirudi tena shule. Hatukuwa na matumaini ya kwamba kama watarudi. Mwaka hii yote ni kwamba sisi tulikuwa tumekosa matumaini. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũĩ, nĩwaweta atongoi ma ngalĩko ya Azimio maina wendi wa ũteti mũthũku kwa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na wendi woo nĩ kũendeea ũtetea mwene nthĩ. Mbũĩ aneena sukulunĩ wa mũsingi wa Kalicha, aiweta kana atongoi ma Kenya Kwanza nĩ manalĩile vyũ kũneenanĩsya maũndũ ma ngalama ya kĩmĩkalĩle, ĩndĩ Azimio mayĩsa ĩtĩkĩla mwene nthĩ avinyĩĩwe. O ta ũu nĩwatũla mũtĩ maovisi ala manyaĩĩkasya mavalũa ma syana kũsyawa kana birth certificate, aiweta atongoi alũsani methĩĩtwe maikwama na mavalũa asu kenda mavithe ilovia sya kũkwata kĩsomo mbau. Boni Mũtĩsya nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũyũmbe Robert Mbũĩ aineena ĩtina wa kũthũima na kũvingũa mũlati mweũ sukulunĩ wa Kalicha wa sekondalĩ ũla wĩ kĩlio mbunge kya Kathiani, aweta kana mevĩtũkana na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa mo mateyũmbanĩtye kũneenea syĩndũ iteũtethya mwene nthĩ, vala atongoi ũkalĩkonĩ wa Kenya Kwanza maendee na ũsukumĩĩsya kũlea ũneenea maũndũ ma ngalama ya kĩmĩkalĩle. Sisi kama timu ya Azimio, na mimi sio mambo ya siasa nataka, na mambo ya kusaidia watu wetu. Tulisema tutazungumza na timu ile iko kwa uongozi, ndio washukishe bei ya kila kitu, ndio gharama ya maisha iwe tunaweza kuifikia. Lakini sasa, juzi wametuandikia, wamesema wako tayari tuongee mambo ya IEBC, wako tayari tuongee mambo ya ile server, wako tayari tuongee mambo yeyote, lakini hawako tayari tuongee kuhusu gharama ya maisha. Sasa niwaulize, iko haja ya kuongea kama hatutaongea mambo ya maisha? Ndongoi ĩno yaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya atongoi kũvindya mwene nthĩ ivinyĩĩwa, na nĩ ĩvindanĩ yĩla maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee ũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ, vaonany'a kana nĩ ĩvinda ya mbee vyũ ngalama ya kĩmĩkalĩle kwambata kwa kĩwango kya ĩũlũ mũno. Nĩkalile na mũnatũsakũie. Na kĩla kyatiala, nĩwĩthukĩĩsye wasya wa mũtongoi waku aiũtetea, na ingĩ ũmanthĩa maendeeo aikũete. Wakati tumeingia kwa uongozi huu wa awamu ya tano, gharama ya maisha imepanda sana. Na tumetembea kila mahali. Kwa mara ya kwanza, kila kitu bei imefanya nini? Mafuta imefanya nini? Sukari imefanya nini? Hata chumvi, kitu ambayo haipandangi, imefanya nini? Hatutaongea mambo ya gharama ya maisha ya watu wetu. Hakuna haja ya kuongea. Sasa tunaulizana nini? Ĩndĩ anaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ, vaa ila na ndeto sya kana ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩvinyĩĩa ũkalĩko ũmwe wa ene nthĩ, ateo wĩthĩwa ne kĩvoko kwa ene nthĩ onthe. Duka ya wale wako na mshahara na wale hawana. Si ukienda kwa duka gharama ni moja, bei ni moja. So ukiambiwa ati vita ni ya wale wako na mshahara na wale hawana, ukiingia kwa matatu, hakuna kondakta anakuuliza payslip yako, anakuambia we toa pesa. Kwa hivyo hiyo story ya kutuambia ati ni vita, hapana. Tukipandisha bei ya mafuta inaumiza kila mtu. Watu wanaitwa hustler, wanapiga biashara ndogo ndogo. Ukifanya biashara ndogo ndogo, kitambo ulikuwa ulipi ushuru. Sasa mnaambiwa kila hustler lazima atalipa shilingi 3 kwa ile shilingi 100 anauza kila siku. Hustler ule anauza kwa kiosk, ako na mshahara? Anasimama bunge, anapiga kura, yes, ya kukunyanyasa wewe, ya kupandisha gharama ya maisha. Huyo mtu hata usingoje 2027, hata kwa mazishi asiongee. Nĩwenda mũvea kana maovisi ma ũsesei wa nthĩnĩ vamwe na atongoi kĩvathũkany'o ala manyaĩĩkasya mavalũa ma syana kũsyawa kũlika isionĩ sya ndũanĩ. Aiweta kana ve na ũlũsani mwingĩ ũkonetye wanya wa mavalũa aya na kĩĩ kũsiĩĩa ilovia kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ. Mumetusumbua na mambo ya birth certificate. Tukienda kuomba birth certificate, hata mimi nikijitolea nilipie, naenda napata Solution ni rahisi. Ministry of Education na Ministry of Interior, mnajuana, mnakaa kwa cabinet. Mpange mpango, officers wenu watoke kwa maofisi kule Nairobi, watoke kwa maofisi kule Masaku, waende kila shule wakisajili watoto wakiwapatia birth certificate. Yaweta kana kĩetete ĩvinda yũmũ mũno nthĩnĩ wa ũtwaĩĩsya wa maũndũ masukulunĩ. Ilovia itembeanu na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a wĩvo, ateo amanyĩw'a ala maandĩkĩthĩtw'e kũnewa ilovia nĩ ũtalo mũnini masukulunĩ onthe. Tunapata shule hazina walimu wa kutosha, so inabidi mwalimu na wazazi waajiri walimu. Tukitembea shule tunapata kuna mahali rangi imechafuka, kioo imevunjika, mwalimu hana hata pesa za kurudisha hiyo kioo, kwa sababu wale wanafunzi wamesajiliwa kwa shule ni wachache, lakini wale wanafunzi wanasoma kwa hiyo shule ni wengi. Hesabu ikifanywa na serikali, unaambiwa wanafunzi wale wako wanaweza pewa pesa ni kiasi fulani. Kama hapa Kalicha Secondary ni 50% ndio wanapewa pesa na serikali, wale wengine hawapewi. Ukiuliza unaambiwa ati kwa sababu hawana birth certificate. Kaũntĩnĩ ya Masaku kuma Kathianĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ nĩyathingĩlĩĩla ĩyĩsa ũtelemw'a nĩ maũtw'ĩo ma koti savalĩnĩ ya kũmbũanĩa ũw'o ũũkonia ikw'ũ sya ũtavany'a mũvuku wa Shakahola na ũla kũvikĩa oyu ũtiĩte mbee wa ene nthĩ 250 me akw'ũ. Ainengane livoti ya kelĩ ya ũthũkũmi wake kuma alika ovisinĩ, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta mbee wa tũvulĩ 10 tũkaumbũwa kyumwa kyũkĩte, vala o ĩngĩ waweta silikalĩ nĩ kũsembany'a na andũ onthe, anini na anene, ala meĩthĩwa mena ĩvango ya kũsyũkya makundi makũne mũngũ ta mũngiki. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwa ĩvinda ya kelĩ aineena na nthĩ kũkonya ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki ndanavĩtũkany'a ndeto kũkonya mwolooto ũla silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩyosana kana kũsiĩĩa maũtavany'a mavuku makanisanĩ. Kindiki nĩwaweta kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa Pastor Paul Mackenzie na atavany'a angĩ aingĩ ala meũkonanw'a na maũvundĩsyo ma kwelelũkya kwĩtetheesya silikalĩ kũlinda mathenya ala matũe mĩĩkĩĩonĩ kĩvathũkany'o kũtanũkany'a ene nthĩ kuma mayonĩ ma atavany'a nzũi mbai. And I am afraid we have more mass graves in Shakahola which are not opened. We'll start opening those graves on Monday, once the current phase of postmortems of the last cohort of bodies is concluded at the end of the week. No amount of resistance will arrest our resolve to make sure that Shakahola never happens again on the soil of Kenya. No amount of resistance, not even by going to court and getting injunctions and, you know, having suspects freed on bail. We will use whatever method feasible as a country, because it is a shame for us collectively as a country that Shakahola happened. O ĩngĩ nĩwakany'a ene nthĩ, ateti na mũkonyo w'onthe ũla wĩthĩwa wĩ na ĩvango ya kwĩkony'a na makundi makũne mũngũ kana mĩthenya yoo nĩ mĩtale. Nĩwaweta silikalĩ yĩkĩa mbĩnĩ atongoi onthe ala meũkonanw'a na kũsyũkya na kũtw'ĩĩka ĩkundi ya mũngiki me ũtongoinĩ oyu kana mathyũmũĩe wĩa. All those who could be recruiting unsuspecting youths to take part or to join proscribed organizations are enemies of Kenya. And for the sake of Kenya, we have to come for you, and we'll get rid of you so that you go where criminals go. Whether there is any evidence leading the former president to crime, I cannot comment on that. I'll respond by saying as follows, that any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a date with me. O na wĩ o vo, silikalĩ nĩyakathĩĩa walany'o ũla ĩtwaĩĩsye kũtũngĩĩa mũuo isionĩ kauta sya Rift Valley, vala kũvikĩa oyu mbee wa mavuti na mĩio ĩngĩ myai ya kaũ mbee wa 200 mavikĩĩte na kũkwatĩkana. Although we know this is a war that is going to take us quite a bit of time, we must first silence the guns in the north of our country. 2023 is the year where, as a country, we are going to make the turning point in the fight against the primitive, barbaric and murderous behavior of cattle rustling. Na nthĩnĩ wa kĩla kĩvanĩĩe kũete ũũmwe na wĩthĩanu ũthũkũminĩ wa volisi, Profesa Kithure Kindiki nĩwathingĩla kana kũsonga ũu na mbee vaikethĩawa kũthamya maovisa ma volisi ĩla makwatĩkana mĩtuonĩ mĩthũku, vala wenda ene nthĩ o namo kũnenga ndaĩa maovisi ma silikalĩ ĩla matwaĩĩsye mĩatĩanĩo yoo ya mũuo. The government will part ways with any public officer who misuses their authority for the sake of our country. And going forward, it will not be enough to transfer public officers. Any member of the public who tries to access or violate the integrity of a protected area or a security facility will be dealt with in a very, very firm and final manner. We'll apply the constitution, we'll apply the law of our country, and we'll apply common sense. That behavior must stop. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka yĩtũnenga ĩvuso tũthi ũthyũmũonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvya wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ, lika nthĩnĩ wa website ya mũvea ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũũngamya kwĩkonĩa kwoo na ũneenany'a wa bipartisan, yu ene nthĩ nĩmenda ndongoi nene syelĩ, Raila Odinga na President William Ruto, masisye mũno mĩvaka ya ũteti ndĩkethĩwe kĩtumi kĩnene kya kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana ve vata ũneenany'a wa kũthĩnĩkĩa na kũmantha ũsũngĩo mwaĩlu wa mathĩna ma nthĩ ya Kenya ũkaendeea. Nĩ kĩla kĩkonetye mwene nthĩ. nthĩ kĩkaneenewa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũthenyanĩ wa ĩyoo ngalĩko ya ũpinzani kana ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga nĩnaũngamisye wendi woo wa kwĩthĩwa na ũneenany'a kana bipartisan na ngalĩko ya Kenya Kwanza, ala manawetie kana ve maũndũ amwe matekĩĩwe wĩw'ano na matesa kũendeesya na ũneenany'a maũndũ aya matavikĩe na kwĩkĩĩwa wĩw'ano mwĩanĩu. Yu amwe ma ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ nĩmaweta kana no nginya atongoi elĩ yevo, President William Ruto na mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei Raila Amolo Odinga makathengeanĩa vamwe kũĩkĩĩthya kana ivathũkany'o sya ũteti inaendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Meweta kana no nginya maũndũ ala makonetye maũndũ ma kĩmĩkalĩle mathĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ, kũveta maũndũ onthe ala matonya kũtuma mwenye nthĩ aendee na ũvinyĩĩka. Raila kũũngamya ũneenany'a ti kũmaanisha mayaaĩw'ana. Yuyu ve syĩndũ syendaa on a process. Na yu example, twa compare economy ya Kenya na nthĩ yeetawa ne Malaysia. Nĩw'a vaa mwakanĩ wa 1960s, syaĩ economy yaĩ vandũ vamwe, lakini yu economy yavĩndũkanie. Na yavĩndũkanie kwĩthwa twĩna party struggles. Kĩla mũndũ e struggle for leadership. Yu yĩthĩla onao mbene aa meũtũtetea, makaio vaaya mbee makaneenw'a o nesa na ngusu maivw'ĩkwa metho. Wĩthĩla ĩmakona mwene nthĩ. Ũyũ kyo ngwasya ĩ, mwene nthĩ wamanyĩie kũũmĩa, na ĩtũũmĩĩte mũno. Kwoou ĩ, tĩkwatĩĩe o vala tĩkwatĩĩe, twende o vala tĩtindĩkĩte. Yu mendekethya ũneenany'a ũla ũnaĩ vo wa kũmina mathĩna ma nthĩ ya Kenya ũendeeye. Nĩtũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya Azimio kũũngamya na kana ve vata ũkaendeea mwene nthĩ athĩnĩkĩwe mathĩna make kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ũneenany'a ũũ ũnaũngamĩtwe nĩ Azimio waĩlĩte ũkĩta kũendeea vatonyeka, nĩ kana tũisye kana nĩtũũfaulu ithyĩ. Ithyĩ tũi vaseo. Kyaw'o, tũi vaseo. Ũu nyie kĩla ndonyasya, andũ aa maneenanie, na maneenanie o vala makaneenania, o vala maketĩkĩlanĩla. Makoko methĩle Akenya maendeea maisha, nũndũ maũndũ aa tĩtindaa ũmona, ti ĩndĩ ya mbee kwona sinema Kenya, tĩtindĩaa o noou. Mwaka kwa ene nthĩ nĩ kwĩthĩwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kũalyũka o kĩla ĩvinda, na ve waĩlu vakethĩwa vaineenanĩw'a maũndũ onthe ala matonya ũsũngĩa kĩo kya mwene nthĩ. Nĩweta kana ũneenany'a ũla ũnaĩ vo waĩle ũtũmĩka kwaĩlya maũndũ ma nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ti kũete waanĩku mbeange. Kana ũneenany'a katĩ wa mũtongoi witũ Bwana Ruto na Bwana Raila. Na kĩndũ kyu, ithyĩ ta Akenya, kĩthĩtwe tũisaanĩw'a mũno nĩ maũndũ nũndũ economy ya nthĩ ĩno yambatĩte na rate yĩ ĩũlũ. Nũndũ Kenya kwa ĩvinda ya myaka ĩtatũ, maũndũ methĩtwe me maito, na Akenya ona me bidii kũlingana na ĩvinda yĩla tũĩ, kũlingana na economy ya nthĩ vala yũkĩlĩte yĩkavika. O na ũu wĩ o vo, ũkalĩkonĩ ũngĩ wa ene nthĩ nĩmateta mũno nĩ kwambata kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Ĩla mwene nthĩ ũendee na ũvinyĩĩka, maiweta ethĩwa silikalĩ ndĩvikĩa na kũtheesya maũndũ ve waĩlu ngalĩko ya ũlei ĩkasukumĩa maũndũ na kũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonya ũtuma maũndũ ma kĩmĩkalĩle matheea. Nĩkwĩthwa wasie kĩla kĩndũ kyonthe, maisha mayambatie vyũ. Vaako ve mũndũ, yu ndatĩkĩa nĩ vaako ve mũndũ wĩsa ũtwaa kana secondary na mota yu. Enge yu eka mauta nasu metw'ĩka na maendete 200. Ndatĩkĩa no mewanĩte kĩndũ ĩ. Yu ĩla meũsyoka angĩ mambate 200, nake o vaa yayasya twenda andamana, twaandamana. Iko tũteandamana na ko tũteũlika lelũ yu kya ukweli. Yu kĩla tũkwenda ya Ruto ndasisye mwananchi atũie. Sisya yu. Raila aendee na aendeea yu bado yu aendee na ũtetea tawe mwene nthĩ, tawe opposition, aĩ tũendee na ũtũtetea. Tũkatetewa ithyĩ ene nthĩ ũkethĩa ĩtĩendee. Kũu ndiona yu ũndũ manekalile nthĩ maneena na andũ ma Azimio na andũ ma UDA. Maandamano malĩte o kũendeea kethĩa mwene nthĩ kĩla kĩndũ kyonthe kyaeka ata? Ĩkyatheea. Nũndũ ithyĩ mbee ithyĩ tũũmĩa. Kwanza mwa asu maĩlĩte ũtũmina vyũ ithyĩ ta ene nthĩ nũndũ walilya silikalĩ ĩsu kuma yekalĩla kĩvĩla. Tũendee na kũya, twĩaa kĩla mũthenya, imanokie matwongelela mauta, wethĩa mauta me ũlũ. Aya, the moment mauta mamina kwambata, wĩmbwe wĩsĩ kĩla kĩndũ kĩũlũ, nũndũ syĩndũ syonthe itũmĩaa, syĩmbwaa itũmĩkwa nene nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũtalo wa syana 99 sya ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 vaa Kenya nikwatawa nĩ tũlĩnyũ twa ũwau wa mũthelo kĩla kyumwa, ũndũ ũla silikalĩ ĩkũweta nyingĩ sya syana ii ta iitavaa na syamina kũtetheka iyĩlikya mĩtuonĩ ĩte myaĩlu ya kũmantha ilovia sya kũea syana syoo na iitia sukulu. Ũu waumbũlwa nĩ ovisa ũmwe mũnene mũvĩanĩ wa maũwau ma kũkwatanw'a vaa nthĩ ya Kenya na Mwandu Caroline. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aneena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũmasomethya ene syanda ma kũkita na ũthũku wa syana nini kũnyamaw'a kĩ-mwĩĩ na ingĩ kũitava tene, o ũndũ ũmwe na maũndũ makonetye ũwau wĩ mũisyo wa HIV and AIDS, Mwandu Caroline Kinoti nĩwasya kana mwakanĩ wa 2001, syĩko nzaũ 34,000 sya ũwau ũsu wa HIV nĩsyanalivotiwe vaa nthĩ ya Kenya, vala katĩ wa syĩko isu 5,000 syaĩ sya syana sya ũkũũ mũnini. Ndakũlya ene syanda kũsomethya syana ĩũlũ wa ũwau ũsu wa HIV and AIDS. Ni kuwa bado watu wengi wanaendelea kuambukizwa na virusi vya ukimwi. Kwa mwaka moja, mwaka wa 2021, Kenya mzima tulikuwa na about 34,000 new HIV infections. Na unajua hakuna dawa ya HIV. Kwa hivyo ukipata HIV, unaendelea na maisha yako, unakunywa madawa, but bado uko na virusi. Kwa watoto wadogo, over 5,000 walipata HIV. Wengine walizaliwa nayo, na wengi wa hawa watoto 5,000 walizaliwa na watoto wadogo, hao wako na miaka 10 mpaka 19, kwa sababu wakipata mimba hawaendi hospitali. Wanaogopa, wajui waseme nini. Wakionekana, wale madaktari wako huko, wako age ya mama zao, auntie zao, sasa na watakikane kuwa huko, watasema nini? Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ minista wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, na magistrate mũnene Mary Otinde, ala menda asyai malivotiae syĩko sya syana kũvukw'a, aingĩ kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ, o ũndũ ũmwe na syĩko sya kũvathũlwa kĩ-mĩvaĩ kana GBV. For our adolescents, raise awareness among their rights and ensure perpetrators are held accountable for their actions. My government is committed to work with the national government and partners to ensure that we completely eliminate cases of triple threat. Tuweze kutetea watoto wetu. Watoto wengi, vile mmeelezwa, they are defiled by their own fathers, they are defiled by their cousin, people very close to them. But sasa unapata kwamba kwa sababu ni mtu wa karibu, hutaki kuharibu jina ya ukoo. Unapata baba anamweleza mama, "Wewe ndio umefanya kwamba mjomba wetu amepelekwa kotini. Tunataka uende uondoe kotini." Mama hana namna, unaambiwa usipoondoa basi hii ndoa yetu itaisha. Sasa mama pia amedhulumiwa gender based, kwamba analazimishwa kufanya yale ambayo sio mazuri. Kwa hivyo, hizi vita lazima tupigane sisi wote. O kavindanĩ kau nake ovisaa ũmwe mũnene kuma mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ ndaendeea na ũthingĩlĩla vata wa asyai kũendeea kwĩthĩwa me metho na kwĩsũvĩana na ũwau ũsu, nũndũ syĩko nĩsiendee na kwongeleka kĩla mũthenya, syana mbingĩ siendee na kwĩlikya mĩkwanĩ nthũku ĩtina wa kũitava syĩ sya ũkũũ mũnini. Kwa Akamba ĩ, mũsee kũthi kĩtandanĩ na mwĩsũkũũe nĩ mila. Ti tavia nthũku. Tũnaendie vandũ tweewa ĩ, mũsee nau ndambĩĩie nĩwe ũvingũaa nzĩa. Ai, hii mimi nawaambia ni vitu ya kweli inaendelea Kenya hii. Kwani ona kũla mumĩte ĩ, mũyeew'a story ya mũsee na mwĩĩtu wake? Tyo yeewie vandũ. Sasa kile mimi ningesema ni hao watu waaibishwe kwa jamii, waaibishwe, washikwe, washtakiwe na waaibishwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Teachers College, kauntinĩ ya Masakũ. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩkũendeea kũmakwata mbau aĩmi kũĩkĩĩthya kana nĩmasyaĩthya lĩu wa kwĩana kwĩsĩla mbolea ya thooa mũnini na ĩla ĩkũtetheesya vanene kũkitana na mathĩna ma lĩu, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Aneenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavinda kala weethĩwa aikwata tani 34,400 sya mbolea ya mana kuma nthĩ ya Russia, vala minista ũũ waweta kana nĩkũtetheesya vanene kũtheesya ngalama ya ũsyaĩthya wa lĩu vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Linturi nũkũweta kana tani ii 34,000 sya mbolea nikũvikĩĩa kũtetheesya vanene kũtheesya ngalama ya ũsyaĩthya wa lĩu, na ũla nĩ mũvango wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmakwata syĩndũ sya ũĩmi ta mbolea, mbeũ na ndawa sya mĩmea kũũkĩlya ũĩmi. And the 34,000 metric tons received by me here in Mombasa is a great step towards addressing the cost of production in this country, which we have all through insisted that we want to bring down. His Excellency the President of this Republic of Kenya has committed to bringing the cost of production down. In most of his pronouncements, he has said over 30% of the cost of production is or arise from inputs. We believe that it is a major effort to address the issue of hunger and malnutrition, because actually it makes the Kenyan agriculture more resilient in the current economic turmoil, and we hope that it will improve the lot of the Kenyan farmers and also contribute to the achievement of sustainable development by our friendly Kenya. Mbolea ĩĩ na ĩla nĩ ya mana kuma kwĩ nthĩ ya Russia nĩkũvikĩĩa kũnenganwe kwĩ aĩmi kwa thooa wa silingi 3,500 kwĩ ĩkunia ya kĩlo 50 nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi. We have committed that through the systems that we have put in place, there is no fertilizer that will go beyond the 3,500 that the farmer is going to pay for. Because there are certain variables, just like you've mentioned. I'm just committing myself to the highest price of that 500. But we are going to work our way so that we are able to sell it at a cheaper price. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩkũendeea kũmakwata mbau aĩmi nĩ kana mavikĩe kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana na ũla ũkũvikĩĩa kũkitana na mathĩna ma lĩu na ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. That in the fullness of time, because food security has been a serious problem in the country, I still want to plead with our farmers, the good people of Kenya, that have found it necessary to get back to the farms to produce food, that the government of William Samoei Ruto will not tire giving farmers the support that is required. That is why you find that we are getting support from those people that really care about our well-being. O na ũu wĩ vo, minista ũũ nĩwaumbũla kana silikalĩ yu nĩyĩkĩĩte maũlany'o me mwanya ma kũia ũseo ũla aĩmi makwĩkwatĩwa kũkwata, kũĩkĩĩthya kana vaiĩ wasyo wa lĩu ũnakũsĩĩwa. I am now focusing on how to manage post-harvest losses, on how to manage storage of our grain, so that the good work that has gone and the good yield that we expect out of the application of the fertilizer subsidy program and the support that is coming from other partners who wish Kenya well. Those efforts should never go to waste, and that is why I am assuring the country that we want to get to a level where we will be able to be food secure, and we will only be able to get there with the participation of the good people of Kenya and everyone, because if we were all to participate, we will be able to significantly bring down the food budget deficit in the country to manageable levels. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Komitii yĩ mwanya ya ũthĩnĩkĩa monyungunyĩsyo ma mwene nthĩ katĩ wa mbunge nene, kana Committee on Public Petitions, nĩyenda atongoi na ene kambuni ila syĩkwathũkĩa kĩw'ũ kĩna kĩko kana na sewage kũlika ũsĩnĩ wa athi mosewe matambya ma mĩao na kũsikatĩwa na mavĩtyo ma kwenda kumya ene nthĩ thayũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno na ũla nĩ mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwathana kana mayĩsa ũthyũmũa nginya ũsĩ wa athi ũthew'e. Maneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ovisinĩ wa County Commissioner kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ, Nimrod Mbai, ndaneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na County Commissioner wa Masaku ũndũ ũmwe na maovisa angĩ. Nĩwaelesya kana maovisa kuma mũveanĩ wa Mavowasco na ũla wa NEMA nĩmaĩlĩte kwosewa matambyo ma kĩ-mĩao nũndũ wa kwĩtha mathũkũmĩte na kĩkono na kũendeea kwĩtĩkĩlya kambuni ilekye kĩw'ũ kĩko ũsĩnĩ wa athi. Na kĩmwe twĩkie nĩ twendie twa ripoti kwa polisi na mashirika ala monthe mena kĩvukyo takataka ũũ ũkĩte ũsĩnĩ. Nĩtĩtavisye polisi nũndũ ku nĩ kwenda kũua andũ. Andũ ala makuusĩka na ũndũ makwatwe. So nĩtũkũ expect polisi wiki ũũ, andũ amwe makwatwe matwawe kotinĩ kenda wĩthĩe ala angĩ nĩmasoma na nĩmamanya kana serikali ĩ serious. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso, ũla nake watũla mũtĩ maovisa asu. Ndaumbũla kana kĩla kambuni yaĩlĩte ĩtha na masinĩ sya ũthesya kĩw'ũ kyu kĩko mbee wa ũkĩlĩkya mawĩthyũlũlũkonĩ, ũndũ ũla kambuni mbingĩ Ũkamba wa Athi River itavikĩĩe. Nyie, for sure, Athi River nĩ polluted nĩ industrial waste, kana kĩko kĩla kyumĩte kwa industry, na nĩtwonie ona estates nasyo sileketye effluent kana kĩko to Athi River. Na nĩtakũlanilye kamitiinĩ ĩsu na mũnene wa NEMA, ũla nĩwe DG, tamũkũlya nĩkĩ ũkũallow companies si operate ite na standard requirements, kana syĩndũ ila syathĩĩwe kwĩtha syĩ vo nĩ kenda company ĩnewe license ya kũoperate. Kĩndũ kĩmwe kĩ kĩndũ kĩĩtwa ETP, kana effluent treatment plant. Ũkesa ĩthĩa ketha kambuni nĩyaumya kĩko kyayo kĩũka ũlika vandũ ĩtreatiwe. Kyatreatiwa, ĩndĩ kĩĩtha kĩ kĩseo kana kĩ clean, kĩtonya emitiwa to the environment. Na weethĩa kambuni mbingĩ iina treatment plant ĩsu. Na nĩkyo tũendee na ũneenanĩsya, na nĩtwonie ve gap kana ka lapse kana kamwanya kala keũtuma kambuni ii silekya kĩko. Mũno mũno, o ũndũ tũasya no corruption ya maofisaa maitũ ma NEMA, nũndũ mayaĩle kũeka kambuni ta ĩsu ndĩ operate. Nake minista mũveanĩ wa kĩw'ũ na mawĩthyũlũlũko vaa kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ndathingĩlĩla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ onayo ndĩleelya kakanda nginya vala kĩw'ũ kyu kya ũsĩ wa Athi kĩsa ũthea na ene nthĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ kũunĩka. So the committee is around. We shall be going to Mwala next week. And as a county government also, we have been taking this seriously. A slight disconnect, as the chairman of the committee has said, between the operations of the national entities at the ground and the county government. And today we paid a courtesy call to the county commissioner. We've sat down, we've ironed a bit of those, we've set up a multifaceted approach where all stakeholders are going to be involved, and you shall be seeing prosecutions. Ũsĩ wa Athi walea kũthambw'a kuma kũa ĩũlũ Nairobi River ũkolike Athi River, walea kũthambw'a, silanga ya Thwake ĩkethĩa ĩkwosania kĩko, ĩkethĩa ĩkwosania kyoo mai, basically, kĩla twasya ũu, nũndũ syoo syathũkĩwa syũlika ũsĩnĩ, na nĩsyo syũflow mpaka syalike Athi. Kwoou Thwake ĩkethĩa ĩkwosania kĩw'ũ kĩtamba ũtũmĩka, ũsĩ wa Athi River walea kũthambw'a. Kĩko kyu nĩ kĩthũku mũno, nũndũ kĩngĩ kĩna chemicals ila i affect cancer. Na cancer patients nĩmwonete nĩmaendee na kwongeleka, na tũyĩtĩkĩla andũ maitũ maendee na kũũmĩa na ũkw'a. Nĩmwĩsĩ cancer nĩ terminal, yaema ũtreatiwa mapema. Kwoou tũyĩeteela andũ maitũ maendee na ũkw'a, nĩtwosa mwolooto. Yu ethĩwa ũsĩ wa Athi ndwĩthew'a na mũlati wa waki wa silanga wa Thwake kũthela, nĩvatonyeka kĩw'ũ kyu kĩketha kĩ sumu kwa mwene nthĩ vandũ va kũete ũunĩko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela nĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tiwa nesa.